Sesaat setelah cairan panas keluar, pekerja ini segera memasukkan tongkat besi ke dalam saluran. Ini adalah slag poking, salah satu pekerjaan paling berbahaya di dunia. Tujuannya yaitu untuk menghancurkan slag panas yang mengeras dan menyumbat jalur pembuangan. Proses penting dalam industri boiler dan furnace untuk memastikan slag tidak menumpuk. Jika tidak segera dilakukan, penyumbatan ini bisa membuat aliran terhenti, tekanan meningkat, dan mesin berisiko rusak parah. Bahkan, keselamatan pekerja pun bisa terancam. Karena itu, slag poking menjadi pekerjaan vital yang menjaga industri tetap berjalan.